Sa' li hoonal a'in, arin sa' li k'aleb'aal, sa' li qak'aleb'aal Semuy, numtajenaqeb' li soldado arin sa' li k'aleb'aal rik'in li ch'a'ajkilal kik'ulmank arin Semuy. Laa'in nanye li yaal li b'arwan yookeb' xyeeb'al sa' linb'een, numtajenaq li tik'ti' li yookeb' xyeeb'al sa' linb'een. Chirixkil li ch'a'ajkilal naq xe'kam oxib' laj kookox'a arin Semuy, hasta yookeb' inq'ab'ankil naq laa'in jun xinkamsink reheb' puro tik'ti', pero chiru li Dios nanye naq li Dios nanaw re naq maak'a' junaq inmaak ninb'aanu ut naq x'el chik li resilal sa' li noticia yalaq b'ar sa' li redes sociales sa' junpaat xe'ok xb'aanunkil publicar sa' redes sociales porque li wankeb' xtzolb'aleb' neke'xnaw xb'aanunkil, neke'xsik' xyaalal chan ru neke'xk'uub' ru ma li yaal ink'a' porque wankeb' xnawom xb'aanunkil, neke'ruhan xb'aanunkil xtaqsinkil chixjunil. Mojo' tab'i lo'o, mojon tab'i nokoru xtaqsinkil oo maak'a' naqanaw yal oo aj trabajo sa' li pim. Ma b'ayaq chixjunil li b'arwan xe'xye naq xe'kam laj kookox'a ayi'. A'aneb' xjeepeb' binargo chankeb' k'aru chinarkeo trazaw naq aq'ax li kutank. Majay li b'arwan neke'xye sa' li qab'een. Wi taraj yaal waraneb' laj kookox'a neke'ri qochoch xwaje rib'al. Wara li qochoch makaman ti rochoch junaq li narco. Hasta xe'xsik' manera xe'risi jun i foto xe'xisi por satelital xe'risi len chankeb' maqanaw tiru'an xe'risi len xfoto li campo li ch'ina campo li wan xnaq' ru escuela xe'xk'e choq' i pista. Ut sa' li hora a'an xokb'al li herido yo li ambulancia xaqxo aran ut yatsutinq li avión wan tana pe'yo ut xe'xk'e choq' xe'xk'e choq' i pista li ch'ina campo li wan xnaq' ru li escuela. Xwajel neke'xb'aanu li wankeb' xtzolb'al li ninqeb' xwankil. Majay yookeb' xtaqlankil sa' li redes sociales, yookeb' xtaqlankil naq laa'in, pero a'an puro tik'ti' a'an, kotoj neke'ril ta k'aru neke'xye. Laa'in xe'xk'e in orden de captura chi maak'a' rajb'al, pero wankin b'anki presentar kib' arin sa' k'aleb'aal in numtajenaqeb' laj kookox'a. Waikin moko tinxuwaq ta, moko tin'eliliq ta. Si laa'in tin'eliliq, aran nak'utun naq yaal li maak ut waikin naq wan. Waikeb' laj kookox'a maak'a' nink'oxla ninaw naq maak'a' junaq yookin maak'a' inmaak.